Kuva mu ntango z'ukwezi kwa Kigarama umwaka wa 2025 impunzi z'abanyekongo zingana n'ibihumbi 84 nibo binjiye mu Burundi bahunze intambara ziriko zibera mu buseruko bw'igihugu ca Kongo nkuko bishikirizwa n'ishiramwe ryitaho impunzi kw'isi HCR. Izo mpunzi zikaba zaje ziyongera kuzindi nyinshi zari zihasanzwe nazo nyene zaje zihunze izo ngwano ziri muri ico gihugu nkuko biri ku rubuga rwa OCHA ishami ry'ishiramwe mpuzamakungu ONU. Ishiramwe HCR rimenyesha ko muri kino gihe izo mpunzi zirenga ibihumbi amajana 2. Hamwe n'ivyo rero uwo muzo ku bwinshi wabo banyekongo bamwe baza bazanywe n'ubwato abandi bakaza n'amaguru. HCR rivuga ko biteza ingorane ku butunzi bw'igihugu ari naco gituma hari hakenewe imfashanyo yihuta kugira bagarukire kuri iyo miryango. HCR rikamenyesha ko abakenyezi n'abana aribo bakorwa ko bimwe bikomeye cyane n'ubwo buzima bw'uguhunga. Benshi muri abo bahunga bashika barushe bimwe bigaragara abandi bahamutse bafise n'ibimenyetso haba ku mubiri no mu maso yabo vyerekana ko bahungabanye mu mitima. Byongeye HCR rinamenyesha ko bamwe mu bakozi baryo bemeza ko muri abo bahunga harimo abakenyezi bibungenze baba bamaze n'imisi badafungura. Gushika ubu n'ibibanza vyakirirwamwo izo mpunzi biza vyarengewe bimwe birenze urugero. Ni mu gihe n'abamaze kungururizwa mu bindi bice nko muri Bweru mu ntara ya Buhumuza wageze usanga ubuzima izo mpunzi zirimwo ubuteye agahinda. Ubukene bw'amazi meza, ubw'ibifungurwa no kutagira aho bakika umusaya ni bimwe muri bikuru vyugarije izo mpunzi z'abanyekongo. Kuva izo ntambara rero zitanguye mu gihugu ca Kongo, HCR rimenyesha ko mu kiringo c'umwaka umwe gusa iyo ntambara ishinze imizi abanyekongo barenga 500 bamaze guta izabo. Ni mu gihe hari n'abandi bakiri mu bice ishirahamwe HCR ridashobora gushikamwo kugira ritanga ubufasha bitewe n'umutekano muke. Kugira izo mpunzi rero zishobore kwitabwaho, HCR rivuga ko mu mezi ane ari imbere bikeneye amafaranga miliyoni zirenga 47 z'amadolari y'abanyamerika kugira rishobore kwitaho izo mpunzi. Ariko hamwe n'ivyo iryo shirahamwe rikanasaba impande zose ziri mu matati guhagarika intambara bagashira imbere amahoro.